Dhoniram Ingti Riso Nimso Terang atum pen Mukak alangsun kapangthir. Karlitang Ramsing Hanse aphan kachikimo arni rong asor atum aphan sang han keron pon. Dongkamukam E-Rickshaw Association atum pen 75th Independence Day katalon dun. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arju pon-ik sinang. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong adung Inglong Ikpi Anglong along kedo Mukak langsun ta langsun kelang me angbong pen isi lo. Labangso alangsun kelangdam atum penang an do. Bonta tovar kave kangramso ajok kelangdam atum kemanghu-et ason ta dolo. Lapen ke alangsun kapangthirthedet ajok ko-an ma kelang me abolon kedoji la-an edetlo. Lasi labangso alangsun kelangdam atum kedam kevang kejoi muchotji aphan langsun alon kipi muchotji aphan pu matha ponsi Paipai niphai 15 arni Dhoniram Ingti Riso Nimso Terang amaiphu Philip Ingti pen japonsi bang 50 ariso atum aphan cherap chetodun pen kapangthir asai klem ponlo. Lapen ke rat sai klembangphu Jiren Ingti sitame chetongdun. Jasemet labangso alangsun along sai keklem pon nangkok ke alangsun kelang alon do-o. Lapen ke kelangji aphan angtan pen kevang atum ta do-o. Bonta adim along kangramso lapen ke tovar kave pen ajok kelangdam atum sitame kasiksak dokoklo. Lasi kadokave alam matha ponsi pini labangso asai klem ponlo. Lapen ke labangso alangsun kapangthir pon along KAAC atum nangcherap nangchetodun vektha pusi choningri pon. Pini chetong ko khang ya, lasi sitame itum dak kachetong atum an seta, itum kachoningri abang kangtung abang lahenlo, itum dak alangsun abang lang mesen sitame dak kedo kethakji aphan dak thangta ave lapen tovar ta ha rong pen dak an kevang aphan ta nelitum anut anut pu methang pensi, klem pensi dak an ta kebor-i pensi itum kevang. Lasi non amat nelitum akar-i abang ke lahenlo. Ha rong pen dak langsun an nangpalerokji aphan nelitum tovar abang nangji, lasi kethe keding atum sitame nangcherapdun tha pusi choningri dun. Karong kevan-i ke ilitum langsun hai kelang pen ta ili hini arong van-i. Lason athaksi Dhoniram Ingti arong keparlo along ta isi kelang mesen alangsun do. Penang an atum kevang dolo seta tovar la kemanghu lapuson dolo, athema sorkar pen akerap lapuson tovar seta ave. Seta ning thelo sorkar atum nanglang lapu tangte labangso alangsun alon dopikji pusi matha, athema dak langmepik, nanglitum nanghumri-ik tha, ladak alangsun ta ingtuipik lapen alang tame thepik lapen dak tovar, highway pen lapu-an akehelo lapu ret anke kali kilometer 3 4 ansi doji lapen bike lapu hai kevang ut, lasi nanglitum nanglang tha. Lapen ning thelo non Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum CM lapen EM atum seta terrorism a-department atum aphan seta nanglitum nangkacherapdun pen labangso alon kedopik alangsun along alir acham nangpidunpo pusi ning thelo, athema nelitum rong aso atum ke kedukdet atum nelitum methang kabor-i pen ke labangso alangsun aphan alon pithekdetji seta nanglitum kethe keding atum nangcherapdunlo pu tangte labangso alangsun alon dopikji, lasi keklem pon nangji dopiklang, ladak kejui kelang atum aphan boha, lapuson ta ave, kecho kejunji aphan ta ave lapen tovar tame avarsai la kemesen lapuson ave, lasi kedamtang arni tame labangso alangsun kevang atum dolo ta kemanghu lapen akesung, tovar akesung lapen kecho kejun akesung lapen botor bokan kehingno lo pu tangte arni arve kachingtang nang lapusonsi dolo, lasi ning thelo labangso alangsun kethe keding atum tame nanghumri pen akerap prapjin pen nangpiponpo pusi ning thelo. Pini labangso adim kepangthir lake Dhoniram Ingti Riso Okorjang Ateran Amei pensi nelitum klem ponlo. Lasi ning thelo kevangjilang abangke asose nangcherap nangchetodunsi alir alon piponpo pusi ning thelo. Nanglitum pini bang ko-an bak kam klem long? Pini nelitum Riso Okorjang Amei pen bang 50 an bak nelitum dak klem ponlo, Okorjang risomar lapen aning kehang atum tebok terai atum ta dak nangcherapdunlo, athema la langsun ke isi lake rat aphanlo ma labangso langsun ke lake havar isi aphanlo ma Karbi Anglong ma India adet kadokave aphanlo, lasi dak kelang atum ke dak local lapuchot kali, akehelo kehelo pen dak kevang atum do, lason athaksi Golaghat pen kevang, Jorhat pen kevang, lapen Nagaland pen kevang lapuson atum ta do, kaprek kaprek akhei atum ta labangso adim nangkelang atum do, lasi nanglitum tame kevangvelang atum ta nanghumri-ik tha, nanglitum dak thang akesung ta mane phere athai ave, akesung abang ke lalo tovar ahai anvet, monit hijan tangho, lason athaksi ingnam api aphan ke nangtum thangta phere athai ave, lasi nanglitum nanghumri thap pusi kachiningri ta pedolo lapen kethe keding atum aphan tame nangkecherap nangkachetudunji aphan chiningrilo. Rat sai klembangphu Jiren Ingti ta un-an pen labangso alangsun kapangthir along cherap chetodunpo pusi lamchak chechakdun. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Mukaklangso. Mukaklangsun. Mukaklangsun, Mukaklangsun pu Karbi Anglong ding ulo. Lasi dak kelang pen nangmesen sita pini kecho adin ta ave, adin kecho adin ta ave, thang ta ave, alangsun langmesen. Ena ta habit jo pa alangsun theklong le anak kangtung ta. Lasi hala dak block arai, ri langsun ta laso ta langsun mepik. Ta dak ta bonai ado, program lo pini ke dak ta, keto dun dun ke dolo. Non ta ladak aphan ta alangphan chiningri te, nang chalo kali par alam ri alang ke na pupe. Lason ajat ke aning hangsi apot. Ili ta damlo te longji, ingki dam ma. Ke adim langme-o. Lason adim ke long athai ave. Lasi nangtum ke bagi dun chonnon. Ye dak pini ketheklong pen ning arong parpik. Jora la alangsun ma ke. Jadi kadokave ta bor-i nang. Ladak. Non bang athai atum ta vangsiklo, vangsiklo, heta tovar chini damlo, pini ta. Kemanghu pu kete habit bete kona nangli kangbung ta do. Pini tora ta chinilo, pini ani dopik. Kasa pini ani, pini ani long bang la. Tovar kechekak long bang ke. Pini aputar tora, pini thengpi long metok ra, pajong ke, pu lo borta la. Pamanghu ida nai. Kona nai Jorhat pen, Jorhat pen tap nang. Nangke ke social media nangketibomlo bang vang tung dolo. Lasi ladak jongsi service nangrap pulote dak inut banghini ta tongdat dun longpo. Ladak revenue ta thipo. Lasi pini ri te nap na tute itum dam nang. Ani sibak klem nang. Te nangtum nangkehang ke ning arong parpiklo, ning arong dun pin. Nanglitum tak ot kai, le pin ta. Nang kolang pin bang chinghon ta kepan apot. Nanglitum nangtum parpiklo. Ni bile kalam ke ri thai lo, ni nangrap dun theke ta. Nangtum aphan nangkehang pen, amei nangkepi pen, nangrap nangkepi pin ta. Kita ning kechethe, sar atum do, sar Tuliram atum do, pai hai ning kechethe pen dak vanglo, nangrap nang vek di ke akai lo. Di lam ke ning ke lam ke. Karlitang Ramsing Hanse arong kachevoi arni don rap atum chikimo ponsi kedukdet arong atum aphan sang, dali, jangthu, sabun keron pon. Lapen ke ingdeng 10 pen ingdeng 12 asatlang along ke-undun atum aphan ta archo ponsi nong-e pajir pon. Paipai niphai 15 Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along kedo e-rickshaw kevek atum ingdeng 75 India Independence Day arni hum 150 sose e-rickshaw Dongkamukam pen kaprek kaprek ahavar an sitame pachejeng ponsi India Independence Day arni talondun. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar. Town Association pen labangso non ya 15 August aputhak nanglitum klardak pen pachini thek. Nelimen, kardom, nelimen ke Ronald B pu. Neli dak e-rickshaw president lo. Lapen laso sai kedeng abang ke nelitum aphrang pen kedeng pu ta kalilang ama di, laso ahormu abang non si kedeng aphrang langpo. Dak non ningkan 65 Independence Day nelitum dak katalon ponlo. 75. 75 Independence Day katalon ponlo nelitum ahin pen. Lapen anuttin amanda choro lo dak nangchetongdun an aphan sitame. Laso sai kedeng akam abang ke nelitum ko-an aningkan pen nelitum dak e-rickshaw keveklo. Sitame nongpu nongpen ta laso sai dengponpe amat neli jongjong pen neli president kecho pen laso akam kedeng ponthulo. Lasi anuttin aphan sitame pachethang phlubi aphan lapen ansi ning isipet pen kedoji aphan. Kardom. Di nanglitum la ko-an aphai do, laso bangso tomtom kre, dak abangphu ko-an aphai do? Aphai abang ke 150 bak do, ba 200 bak do. Methang hisap ateng ke. Tangte nanglitum labangso tomtom pachejeng pon ni konat an pen pali ponpo? La kachejeng pon abang ke, pemu kachejeng pon abang ke la Dongkamukam ahavar pen Sarsenot, Artu Kekang, lapen ha Satgaon, Satgaon pen damthulo me Borthoi, Borthoi pen vangthulo sar Tengralangso, Tengralangso pen non dak Dongkamukam ahavar an. Tangte nangtum mo aphrang kevangjilang lason 15 August arni lason lapuson talon unbom ison kemang do ma? Talon unbompo lake, ansi si, neli dak ke dotik ke, president chotik ke. Tangte nanglitum labangso la tomtom association ahin pen nangtum aphrang kevangjilang kopi akemang do? Kemang abang ke, isi abang ke, pu abang ke la ning isipet pen kedoji aphan. Lalo. Lapen kaiketa chiphong phe, chihuri re, chidam, klem dam rapet, jat rapet, chethan chemun rapet, akimi akam ason an ke, la aphan lo, men abang ke. Pini abirta ke pu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.